Hey guys, kumríksudung Style Vlog sokké. Silo ngo aipé importance video ektangko nolum share pé émna médung. Ngo video ektangko lo kabekto, mane America bok doctor ejon nok lunam mote na, ekta appunko mane appun amíngko. Jote mane jote tote থাকিব পাৰে, mane ngoluk India ngara sosin dung émna lo, dupé émna lo dung na, kintu ngo mago wala kanamé aropé sine dung. Édé appun do aminém parthenium émdak. Kintu bohute ngolu kinmang. Édé appun jare kapiné bihakto né bostu mane appunkon. Émpila sékai kabeksula édém ajjouko basisulayé émna méda. Okolai gígomsin mane ngolu yumralo énggo dagai. Ngolu prai ngoluk Mising tani yumralo énggola okkaila okolai oying ogé okolo okkailo gídak praibak. Émpil jate beksula lédípé bemar ajar apé lagimang émna ngo video sém bonai panam pidung. Odok nolu sin Google lo search la kala ena, édé parthenium émnam appun amí dokké, édíko mane bemare duji nolu kamíle asorit ké mane. Ngo kanggela huba asorit ladung, émpila video sém lomna ngo bonai dung. Baru nolum ngo screen do dekhaiye. Édé appun amí dokké kapé bemar, oko oko bemar utpotti dakji. Oke, supak video dém nolu katíl dudokka, ngo appun amí dém léngkanye. Aipé mane mépanam bikhoiko. Sék lottalo sék ukum ruilo édé appun dé dumílo, sillung yapak gela parile rompakto. Odokké nolu alak do ba alé do long pant ko ba alak muja ko gégela apak, édé appun dém gakkila. Mane bí lomdanna mane bemar dé amang émdak. 1 hopta ba 1 ma odokké mane bemar dé asa sob start dé émdang na. Émpi supak nolum léngkanye. Aja gou kolo dung. Mane ngo tatgela asori debo. Pak baru nolu video sém kal dutoka. Ngo pa léngkanye bo. Guys, dek appun idung. Émpigela édé appun kírí sémanna hupak ngom kéradokké léngkanye. Supak. Séna guys, appun déna. Kintu kalak édík kangkandan kangkito guys. Sé appun sé. Ngo sin gakki ge mabong. Sé appun sé guys. Aiyop kangkam dong ba photo pésin biye photo pé aiyop kanggela na lokkaila é. Sé appun amí sé dé annere sém pidak. Kangkané kangkito appun sé. Kapé lottal lekandak émpigela, émpiné bemar ko gabom nadung. Édé guys kangkito. Oke video sém appíngé share rang. Kapéné appíngé kasula, kinsula, ajjouko basisulayé, bemar ké gokki. Ngolu praibak mane, ngolukké tarugé bulu dorang mal, tarugé, rugé émna. Odo hé bulu kokkiné praibak arang mana. Mane tarugémpé idak bong, sagoli pampor dé doyém ukan ukan dang mana. Édémpé idak, sé bemar sé. Ngolu India sosin dekko hé appun amí sok bemar angka bong, pasula. Nolum léngkanye. Guys, aiyop kanggapto. Guys. Guys, odokké hé appun amí sokki oko oko bemar mane tanilo akranto dakji, mane, attack dakji, hé hupa screenshot binam so nolu porila kasulayé, oko oko bemar adakji. Odokké buluk, doctor kídok lunam mote tanidok liver sin attack dak émdak, odokké sagra sangnam sorde gani, odokké skin disease mane ngoluk adinamur sok abugali buksang gela, bukpet gela mane ak gela, okkainam puksanam édém bulum adak. Odokké édémi bulumpé adu pémna sin masudak leke leke ngolu sin leke leke aipé adinamur ak dakko yumra langkong kumílo. Ngolu kami mangai, odokké sukkoloké guys appíng kinsula bo, odokké kinmané dumílo édém bulum sin bilangka, odokké video sém jiman pare share lunam kodung. Video dém baru kalek polapé. তেনেকে আমাৰ ক'বলৈ গ'লে, বিভিন্ন ধৰণৰ তেনেকুৱা আমাৰ এনিমেলছো, প্ৰব্ৰজনকাৰী এনিমেলছ আছে, যেনেকে কেটফিছৰ কথা কৈছোঁ। আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ অকল ধেমাজি বুলিয়ে নহয়, আমাৰ অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত, ভাৰতৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত এই পাৰ্থেনিয়াম হওক, নতুবা আপোনাৰ মিমোচা ইনভিছা বুলি কয়, যোনটো আমি নীলা জীৱন বুলি কওঁ, সেই নীলা জীৱনো এটা প্ৰব্ৰজনকাৰী হেৰিয়ে হয়, স্পেচিছে হয়। আৰু এই স্পেচিছটো ইমানেই বিপদজনক, কাৰণ ইহঁতৰ আমাৰ আদাৰ্ছ যোনবিলাক স্পেচিছ আছে, সেই স্পেচিছবিলাকৰ কি কৰি দিয়ে, ইহঁতে হেবিটেশ্যন লছ কৰি দিয়ে, হেবিটেশ্যন লছ কৰি দিয়ে, প্লাছ কি কৰে, বেলেগ এটা স্পেচিছক ধ্বংস কৰি পেলায়। আৰু চবচে ডাঙৰ কথা, এই পাৰ্থেনিয়ামৰ যিটো কথা ক'লে, সেই পাৰ্থেনিয়াম যদি আমি শেষ কৰি দিব নোৱাৰোঁ, আমাৰ যদি অসম চৰকাৰে হওক নতুবা ভাৰত চৰকাৰে হওক, যদি শেষ কৰিব নোৱাৰে, তেতিয়াহ'লে এটা সময়ত মৰুভূমিত সদৃশত এটা পৰিৱেশ সৃষ্টি হ'ব পাৰে। কাৰণ আমাৰ সিহঁতৰ কাৰণেও বহুত বিপদ। Odokké guys, video dém tu kato ibong, amídé, appun amídé dém pidak. Kala, aipé kangkandak, lélango léngkandak, kintu aipé aiman appunko. Odokké nolu video dém jiman pare share angka.